Nie roztomili, wyrządzę wam dzisio, jako się świętowało na świętego Marcina, na cieszyńskiej ziemi. Jak mocie to drzistani radzi, co tutaj na tym kanale słyszycie, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Będę rad, jak ta nasza cieszyńska rzecz pójdzie do świata. Tuż roztomili świętego Marcina je rozwroku. W katolickiej tradycji są 3 wieca, co ludzie o nim wiedzą, że na jego święto trzeba zjeść wielkucny słodki rożek, upiec liwę, a że ratuje na białym koniu. Na cieszyńskiej ziemi hańdowni się w ten dzień jodało liwy, choć nie każdy ich miał, bo trzeba było ich chować od jora, a fes futrować. Choć moja ciotka prawili, że liwie nie trzeba kupa, bo liwy się przeogromnie radę pasą na trowie. Najlepsze te liwy były ganz na jesień, w połówce listopada, tuż gor u siedloków na obiad dycki na Marcina była liwa, a i u biedniejszych gazdów każdy cosik mało wiela do ni podziubał. U grofów, a bogatszych ponów, liw na stole w ten dzień było godnie, bo dycki w połówce listopada mali gazdowie, co mieli grunty, musieli dać tym grofom grejcary obili albo bajliwy za to, że mogą siać a gospodarzyć na gruntach. A czemu się dało liwy w ten dzień? Bo tako była pogodka, co ją wyrządzali ludzie od najdawniejszych czasów, że święty Marcin dycki chciał być farożem, a jak go potem nie skorzy zrobili biskupem, to się schował do kumory, a żaden go nie poradził nąść. Ale liwy zaczęły ryczeć, a pokazały tym, co ich papież posłał, kany się Marcin schował. Ponikierzy, jak jedli liwę, to się dziwali, jakim o kości na piersiach, mięso, a skórę, a podle tego poradzili życ, jaki będzie czas, a jako będzie zima. Jak bai kość na piersi była biało, to zima będzie ze śniegiem, a jak była czerwono, to zima będzie barży z deszczem. Na Marcina Siedycki piekło powijane rożki, jako a i w całej Polsce. Ta tradycja jeszcze z czasów naszych słowiańskich praojców, bo oni wierzyli, że dycki na jesień w listopadzie, jak będą składać swoje ofiary z wołów, to ci bogowie ich będą posłuchać. I tak robili. Składali z wołów te ofiary. Kto woła nie miał, to se mógł aspoň napiec rożków. One jednako musiały wyglądać tak, jako rogi od woła. Też takowne musiały być pozwijane, jako róg. Woły opatrował słowiański bóg Wales, albo Wołos. U Słowian listopad to był miesiąc, w którym się zabijało godnie zwierząt, a potem te zwierzęta Słowianie składali swoim bogom. Z tego na Marcina się zabijało kupa liw, bo nieskorzy katolicy tą tradycję przejęli. A rożki furt były pozwijane, bo wierzyli, że są jako podkowa, co ją stracił koń świętego. Hańdowni się na świętego Marcina kupa jadło, a kupa piło, a i piwa, a gorzołki. Bo Marcin je patronem ożralców, a żyroków. Trzeba było se kupa pojeść, a godnie napić, ale dycki się podzielić z tymi chudobnymi, jako to robił święty Marcin. Na Marcina gazdowie ostatni raz w roku puszczali gowieć, a bydło na miedzę, a na pole. Wieczór wszystkie zwierzęta zganiali spadki do chlewa, a cackali go gałązką z brzozy, albo ze smreka, na kierą się prawiło Marcinka. W słowiańskiej tradycji w połówce listopada już było trzeba skończyć roboty na gruncie, a w zogródce, bo zimeczka idzie spać, a będzie odpoczywać do jora. Trzeba jej dać pokój, nie kopać, nie grabić, bo się może pogniwać, a nie będzie po zimie rodzić. Toż to, co teraz ludzie świętują na Marcina, ma swoje korzenie w naszej słowiańskiej tradycji. Jedni będą rzekać do Marcina, inksi do Welesa, a są aj tacy, co w ten dzień do siebie wcisną wiela w lezie, a na isto wszyscy świętują. Enedyski trzeba się z tymi chudobnymi podzielić, bo tych je na świecie coraz więcej.